تشکوته مگو دای اش زخت مماتن نوروز گوا مگو نوروز هستر باراندن کنگی امد بشن نوروز دای کسرات بارنن دای از نوروزات پیروز دکم دای کنو نوروزا و پیروز به. Arkadaşlar tertip komitemizin belirlediği sloganlar dışında slogan atmıyoruz. Hevanla mesaj ekmeği bugünün Şırnak KESK Şubeler Platformu halkımızın başta demokratik hakları olmak üzere içerisinde geçtiğimiz bu zorlu süreçte ekonomik, ekolojik ve toplumsal tüm sorunların mücadeleyle aşıldığı bir yıl olması biz ve demokrasi güçleri olarak verilecek her mücadelenin bir parçası olduğumuzu belirtmek isteriz. Başta doğa talancılarına, kadın ve gençlik düşmanlarına, çocuk istismarcılarına, demokrasi ve emek gaspçılarına karşı onurlu, özgür ve birlikte bir yaşamdan tarafız. Savaşlara karşı halkların kardeşliği, emekçilerin birliği, barışı birlikte kuralım şiarıyla halkımızın 2022 Nevroz'unu kutluyoruz. Şırnak KESK Şubeler Platformu. چمان از چرخو گووند و سما جنوا کاتو لمان جینم از هبونم کادسته و هوالو کاچه بگید خود برس فرهاد انجو نوروزا و پیروز که parlamenteri mi beri Şırnak Brez Faysal Sarı Yıldız Nevroza ve piroz ki hemşeredari Bajarı Şırnak Ramazan Ünsal Nevroza ve piroz ki بله هوانلو نهاجی parlamenteramaya heja و delal برس نوران امیر ام دخوازن سردکه کاچه بگک خورد هوانلا جبو وکیلامه آشر نخی کدنگه کدلیلیه Şırnak milletvekilimiz Nuran Emir aramızda büyük bir alkış istiyoruz. Merhaba Şırnak! Merhaba Batın! Merhaba Cudi! Nevrozlu da piroz be Şırnak! Ez ve kelacana ve dve sermahe tiroz da silah dike!
سي دایکن فقروانان بو رهوانن ما بو پیشنگن ما جوانن ما یکو سبروزا ما دیار دکن خودی بریار خودی عشق لخودی خواو چاندا خواو جیانا ولاتی خودی درد کبن و جبه قادا پیراز ام باندکن نوراس به هر هوایی پیرازه جدیروک خواه ببر خودان خواه پیرازه جبرکو آگره نورازه به بدن زاروک من پیدایه بلد بویه ام حمادمه دنگه پیدا آگره زکی آلقانن رخشانانن مظلومانن ده حق ایرو لهمبر ده حق ایرو ام کوای حسن کارن کوای حسن کارن برزداری سکناوه جاشاوه باوریاوه سلام دکم نوراز لوا پیراز به نوراز لوا پیراز به اب هی دست بکه اب هی دست بکه بلا لبنرن تکاشینا گله کرد بلا لدیراکه بنرن یه کسین حبول ایراده زمان کرد تنه حساب بکه یکو نیارتیه ببختیه لسر وی گلی بکه ولی هم بری به بر خدا نامه ببینه را پری نامه ببینه ایرو روشا جنگه ایرو روشا جنگه ایرو روشا قیرینا بلنکرین آزادیه جباشار می قدیم جهیبت بونا جودی هزار سلام لهر چار پارچه کردستانه حتی گرام ایمرالیه یان آزادی یان آزادی یان آزادی سلام و رس سلام و رس نوراز و پیراز به نوراز و پیراز به كاهوالا جبو نوروز جينا كرداية نوروز وینا کردانا نوروز وجينا كرداية نوروز اوینا کردانا دیسل نورازان بپرسن جدل دیرو که جدم سالا شبورو که جحسب خوین گاچو که درستی دین سرکو که نوروز پیروز به بله هوانو mehvanık mey pir delalaya hevanno HDP kadın sözcümüz aynı zamanda HDP Batman milletvekilimiz Ayşe Acar Başaran konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyoruz. مرحبا گل شرنخ مرحبا دایکم برومت جوان جنین کتکار هوالین تکوشر مرحبا جوار مرحبا مرحبا دبن به برفه به دلگرمی خواه به جوش خواه به سکن خواه
وک قادا نوروز گرم کرد ون هر هبن از و تمام ریزداری سلافت کم از بختیارم گو ایرو از ناودمه از که خوشم گو ایرو از لشرنخ لباجار بوتان ام به هفره نوروزا خو پیروز دکن از که خوشم گو ایرو ده دست پیکا بهار ده ام به هفره بجوش و کل جانم و قدات تجه دکن جویگات نوروزا me نوروزا و پیروز به ام بو سر بلندن و به حواله me گو لهمبری دسلاتارا لهمبری پرگالا فاشیست لهمبری سردستا ده تکوشن حواله me گو برخودانه حواله me گو نوتو دیاده ده نوروزا شرنخ نسیبین و ده جزیره ده جیانا خوش دستانه ام بوا سر بلندن ایگو لهمبری و چونگ نشکاندنه او تکوشنا خو بردوام کرنه ام به ممت تونجا سر بلندن ام به آسیا یکسلر به سر بلندن ام به رحشانا سر بلندن ام به زکیه یا به آسیا یا به بشنگا به بنفشا سر بلندن و ام ایرو لشرنخ وادیسا برزداری ببیرتینن تکوشین و برخودانا و هر تم ریامه رونی دکم ایرو ایگو دبه و کرد قدیانه ایگو دبه کرد رخصنا و بلا بویه ایگو دبه ما باجار کرده هلوشان دیل سرسری خواه و برال قادا شرنخ بنرن برف دباره اما قات تیری گله شرنق ناکه برف دباره اف باجار هاتن الوشاندن بجارا لهمبری گله شرنق اپراسیون سیاسی اقرقرن مشهات مشاندن اما تهز نکر گو گله شرنق گره کرد پاشکا واویجه ایرو وینه گلور درکت برسوا هری خورت لهمبری ده فاشیزما گل همبری متی مشاندن دایی که من برومت حوالین هیجام به 10 سالا لسر و آخه وک گله کرد جبو آزادیا خواه وک هویا گلا جبو جیانک وک هف ام آوا بکن ام دتکوشن ام برخوددن جبرگو موی تکوشین مشاندیه به ده جارا ام دل هاتن گرتن به جارا ام لهمبری ایریشا روبرومانه قد ما دوی روشه ده پاشکاو ناویتیه جبو آزادیا خواه جبو پیش روژا خواه هر تم تکوشین و برخودانامه بردوامه اما ام دبینن جه سالا 2015 هیا ایرو سیاستک هری تند لهمبری متی مشاندن ده 2015 ده ماه نیسانه ده به برز اجالان رهف دیتن هاتن قرد کرن بریارا شر و قرکرنه لهمبری گله کرد هات داین جه 2015 هیا ایرو به ده جارا ایریشی مکرن به ده جارا خواستن گو ام پاشکا باویجن باجاره گو ایرو املت آخوین ام نوروز پیروز دکن 2015 16 هات هلوشاندن حواله ما لجزیره ده بودرومات هاتن قتل کرن ایرو هینا به 1000 حواله ما لزندان رهین هاتن گرتن و ام باش سانن
ev siyaset, ev rewş tev bi tecrita gol ser Brez Öcalan re demeşandım greva gredayi. Bes de mejiyemed heşemed jî Nevroza 2013 zindiye. Nevroza 2013 de li Amedê nama Brez Öcalan hat xwendin. Ew ne tenê li bajarê Kurdistanê, ne tenê li Tirkî, rojlata navîn bi tamamî hêvî bela bû. Dûr de Brez Öcalan rê çareseriya piskirêka Kurd da nîşandan. Ev piskirêk wê kîja rê û rêbazê were çareserkirin niha anî serziman ama melênerî ittifaka şer li hemberî vê namê li hemberî vê seknê biryara şergirt û tecrita li ser Brez Öcalan girantir kir. Herî dawî bi Brez Öcalan re piştî grêva birçîbûnê hevdîtin hatin kirin. Ew jî mejêmet zindiye. 2019 Brez Öcalan dîsa bangewazî kir. Go ez li fikrê xwe 2013 êgo min Nevrozê anî ser ziman ez hîna di wê astê de me min kûrtir kirî wî fikrê xwe û min wî fikrê xwe pêştir xistiye. Go piskirêka Kurd bi rêbazê êrîşa bi rêbazê tünnekirin siyaseta tünnekirinê inkar û asimilasyonê nayê çareserkirin. Piskirêka Kurd bi rêya siyaseta demokratîk bi riya müzakerê hevdîtinê tê çareserkirin cî deyê û em li ber Çirnak dîsa bank dikin. Ev piskirêk bi 10 salayî daxwaz kirine bi tundiyê bi êrişê bi inkarê bi asimilasyonê çareser bikin. Ama bira îro li qada Şirnak min erin. Em gelê Kurd de ciyê xwe berêne. Tekoşîna me ji bo nasnama me yê, tekoşîna me ji bo zimanê me yê, tekoşîna me ji bo go gel tev ne tenê Kurd li ser axa Kurdistan û ednîgariya rojlata navîn bi tamamî jiyanek wekhev û azad bimeşin. Ji ber wê demek lez de lazim e go tecrita li ser Brez Öcalan were rakirin û pêşiya gotinê wî pêşiya fikrê wî werin vekirin. Lazim e go Brez Öcalan fikrê xwe ji bo pêşeroja Kurda û Tirkî û rojlata navîn bi tamamî fikrê xwe bi rêyê azad bîne ser ziman. Bangewaziya îro Şirnak wekerê Kurd li desthilatdara ye. Ev tecrita qirêj rakin. Ji ber go îro tecrit li Tirkî û Kurdistanê bi tamamî bûye rêbazek rêveberiyê. Jiyana me, fikrê me, pêşeroja me bin vê tecritê de ye. Ev tecrit ne tenê ji bo Kurda, ji bo gelê Tirkî bi tamamî îro xeterîk mezin e. îro em temaşe bikin. Ev tecrit, ev êriş li hemberî gelê Kurda bi serket, ser neket. Ama em îro lê nerin aliyê di Tirkî'de aliyê aborît qirîzik mezin tê jiyan kirin. Ev bi tecritê û bi biryar û siyaseta şevekirêda ye. îro her rojin li hemberî tundiyê û qirkirinê rûbirû mînin. Ev bi tecritê û siyaseta şevekirêda ye. îro gelatînin hemberî hev ev tecritê û siyaseta şevekirêda ye. Em heya go ev tecrita li ser Brez Öcalan were rakirin û piskirêka Kurd were çareserkirin jiyanek azad û wekev were avakirin wê tekoşîna me û berxwedana me berdewam be. Ezanim sermaye berfe me werin agre Nevrozê vêxin bi evre govendê bigirin. Bes lazim e go em gotinê xwe li cîhanê tevî jî bela bikin. Gotinê xwe bişînin Enqerê jî. Gotinê xwe bişînin desthilatdara ne tenê
گوونده خواه میورن آگره خواه جیوه هوال نو امزانن جعالکی ایریش لهمبری گله کرد مشاندن جعالکی ده لهمبری جنا تندی و ایریش ته پیش خستن دناوا سال که ده جسد نزی 105 ان هندک جن هاتن قتل کرن لسر ادنگاریا ترکی تمامی و نزی که 105 جن جی لهم بشپه جیانا خوشدستان به هزار جن به تندی دسترژی تاجیز و تجاوز روبرومان ev nava civakede destdar ittifakı AKP MHP meral hemberi jini rakır bre kıstın ki ama alik idi de ji devlet bxwe ittifakı AKP MHP bxwe lehemberi jine Kürt rebazê cuda bikartîne şerê taybet bikartîne tecavüzê wek rebazek şer bikartîne bedena jinê ve kada şart editin. U jine gol hemberi ve de tekoçin, jine gol hemberi ve de sakının. Bütündi u be erişa rubru duminen. İro bi hazara havale medzale mejin jbergo ve kesayeta azadiya jine azadiya civake parastine. Jibo nasname u peşaraja kurda تتکوشیان برخودانه به سالا جزال و هاتی برین تجرید لسر زندانه به تمامی هاتی بلا کرن و همان دمده حواله می گرتی نخوش وک مینا آیسل طولق کسایت آیسل طولق بمرنه روبرو تنهشتن آیسل طولق گرتیک نخوشه اما اجبر گو اف دستاتار به دجمناتی تفدگره حواله مد زندانه در رهین دگره برا ام سلاوی خوششر نخ بشینن حواله خوی گرتیگه هیده نوروزه حواله می گرتیگه آجی پیروز به پیروز بگو ام بحوره و در یه زندان آجی بکن زندان ترنکن به دست دادگه ها دا خواست کن me terbiye بکن دا خواست کن ام پاش بکا واویجن دا خواست کن گو ام چونک دینن میناکا میداویه هوالا می سمرا güzel bu جبر گو وینک و درکت گو اوینه راستیا گله کرد bu اوینه در روشا پیواجیا چاره سریه ده جبر گو حواله خور وینه کشاند bu دا خواست کن هوالا می بدار زینن سمرا güzel vekila vi geliye semra güzel rumeta vi geliye semra güzel jibo vi geliydi tekoşi u berxwede de em slavê xwe ji hayata semrat ji hevalê me jîn re bi tamamî bişînin ev jî têrnake hevalno we jî bi hevre temaşe kir me heştê û hadarê bi girse bi coş û bi moral pîroz kir hêrs bûn kêfa wa xerab bû moralê wa xerab bû li Amedê operasyon kirin 24 hevalê me jin ji ber go xebatê jinê me şandibûn tevlî heştê adarê bibûn tevlî 25 mijdarê bibûn li hemberî zihniyeta mêr dewletê tekoşîn kiribûn 24 hevalê me jin hatin binçev kirin û heft hevalê me bilî hukûkê hatin girtin çûn rehîn hatin girtin ev peyamê jinê Kürt re dibe berxwe nedin nel hemberî zihniyeta mêr nel hemberî zihniyeta dewletê dibe alternatîfa xwe ava nekin bibin jinê maqûl û maqbûl li gorî çerçeva got em ji wer dibêjin nava wir de bimînin û paşka bavêjin çongê ji mer bişkînin û bibin kole ji dewletê re û ji mêr re em wek jina ji botan jî bersiv bidin evê got xwazin me bin destê li ser vê axê em wek jina çawa got îro li roja va mînaka herî pîroz mînaka wek sterkê rojhilata navîn û cîhanê temamî bela dibe bi pêşengiya azadiya jinê alternatîf tê ve ava kirin em ê wek jinê Kurd pêşengiya vê tekoşînê bikin îro çawa got şoreşa rojava bûyî şoreşa jinê bi pêşengiya jinê hatî meşandin li ser Bakurê Kurdistanê û li Tirkiye temamî jî bi pêşengiya jinê bi azadiya jinê
em civakê azad bikin. Ne bigirtinê, ne êrîşa, ne tundiyê, ne işkence, jinê Kurd tu carî paşkav navêtine. Em silavê xwe jinê hevalê xwe jin tekoşer re dişînin û silavê xwe ji botanê ji jinê Rojava, ê Şengalê, ê Maxmûr, ê Afganistan golhemberî zihniyeta mêr dewletê tekoşîn me şandine. Çend gotinê dawî ez ê biqedînim. Sare, ez naz bawer nakim, germ e, dilê me germ e. Sermaye, sermatkarê nevroza me rawestîne. Narawestîne. Tu bend li hemberî gelê Kurd nasekine. Berv jî nav de. Adawî em dîsa bînin ser ziman. Îro hin siyaset li ser me nîqaşê dikin û bilî me hesabat dikin. Dibe em ê li pêşa roja Tirkî siyasetkê ava bikin. Ji xwar dibe îtifak ama navê ittifaqê de tu carî Kurd tune, jin tune, ciwan tune, xwezayî xwezayê parêzin tune. Li dora masa dicivin û ji bo pêşa roja Tirkî Kurda tevat be me biryara bigirin. Ama em dîsa bang bikin. Kurda jina gelê got li hemberî va zihniyeta netewperest û nîjarperest her tim alternatîfa xwe ava kiriye. Îro HDP da xwaskin got bigirin. Nîqaşa girtina HDP dikin. Ama em zanin HDP ne dikane got miftêlê li ser deriyê wê xin. HDP val vir. HDP jin e, HDP ciwan e, HDP ixtiyar e, HDP ketkar e, HDP karker e, HDP hêviya pêşeroja a Kurda û Tirkî bi tamamî ye. HDP îro miftê ye. Îro tu qirîz li Tirkî hebin ji bo got were vekirin, were çareserkirin mifte HDP ye. Ji ber wê bera kes ji dijî me hesaba neke. Bera zanibin adawî sekna me, adawî hebûna me wê guhertinê bike. Em nebe alternatîfin ticarî. Em alternatîf xwe ne. Ji bo pêşa roja Tirkî bi tamamî alternatîfa herî pîroz, herî rast fikriyeta HDP proja HDP ye. Ago pêşengiya azadiya jinê wekeviya gel û baweriya be xwezayê re dost û heval îro fikriyeta HDP riya çareseriyê ye. û em ê wek HDP her tim li hemberî wê xwe birêxistin bikin. Em ê vêga agrê xwe Newrozê vêxin ez zanim berf zêde kir. Ez dîsa bi va êsta û wê baweriyê Newroza we pîroz dikim. Newroz pîroz be! Newroz pîroz be! Newroz pîroz be! Hem ji buna parlamentera xoya HDP birêz Ayşe Başaran gelek spas dikin. Ka ji bu wê xurtek çebikek di xwert. Belê hevalno niha ji bu em agirê Newrozê geş bikin. Em hemû saziyê xwe û parlamentû hevalên xwe davetî pêxistina agirê Newrozê bikin. Ka em agirê Newrozê geş bikin. Evet arkadaşlar, evet yoldaşlar, evet gençler. İstanbul'da, Ahmet'te birçok Nevroz gördüm. Ama böylesi heyecanlı, böylesi güzel bir Nevroz görmedim. Nevrozunuz kutlu olsun. Evet arkadaşlar, yoldaşlar, anneler. Şimdi de bütün kurumlarımızı, milletvekillerimizi, eş başkanlarımızı ve tüm halkımızı Nevroz ateşini yakmaya davet ediyoruz. Lukuttara çay cudi Nevroz biraz be! Nevroz biraz be!
جورجات كن هفالي قد كفن بن سعنة ده هفالنو جبن سعنة در بكفن جيبو تبرس كريك درنا كفن سباس هفالنو باگری کواین هسینکار ورن گووندا آزادیه و روژا میقاز بتلیلی دست بکن نوروزا و پیروز به Azizlik müzik azadiye şennu ve beveledinim elbeynim ezzainim diruki de وأنا حيوينم Azizlik müzik azadiye şennu ve elbeynim ezzainim ne gün batışı ölümlerin üzününce, ne tan atışı doğumların sevincine. Ey bir elinde mezarcılar yaratan, bir elinde ebeler doğuran doğa, bu seslenimiz yalnızca sana. Yasamasına yaşıyoruz ya, ya güzelliğin bitmedi daha. Sürüyor o kavga ve sürecek, yeryüzü aşkın yüz oluncaya dek. جديروكا خداوندان بحزاران سالان همه شورشم هيليا روشلاتم از آخم و مرحبا لقنطرة جاي جودي اقرين وراسي بكت زيتيان حياة بحران عمي بسركبن عمي بسركبن جديروكا خداوندان بحزاران سالان همه شورشم هيليا روشلاتم از آخم و از آخم Uba ama diçleme es evina memuzinem es xemlu revşa cudi u gabarim es qirina dile daikanem es tove azadiya buhareme ezim bae darbişkivi mizginiya vejina no ezim es mizginiya azadi u aşitiye biva hesta nevros piros be nevros piros be Ne dengi tanku topane Ne kroku gülle barane Ne hembe desti rejiye نوروز مهاداره جشن كيف وسيرانا بهار خوش بهارا لسهر در سرهلدانا گله کردا نوروز پیروز به Hatın hatın ve hatın namzetenge Lan hatın berbijane Ke azad raberinu Khelatın hatın hatın ve hatın namzetenge Lan hatın berbijane Ke azad namzetenjin ve hatın namzetin HDP hatın Nevroz mizginiya buhareye Nevroz sembula aşitiyeye Nevroz ceşna azadiyeye Carek edin Nevroz lüve piros be برحي كواي سنكار برحي مظلوم دوغان برحي روشان سما وزكية عماقري قش بكنو قومن آزادية بقرينن Çelen gülem jinin Hemû rengin keske sorene Nefşeriya roja xwede Hede behêvî û hêza gelane Hatın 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 Ve hatın namzetenge Lan hatın berbijane Ke azad namzetin Aydındım kenameranım, sterka su dedi serdanım. Dümdüm kenameranım, sterka su dedi serdanım. Kurdun uğradın fermanım, şerker kadameranım. De kurdun uğradın fermanım, şerker kadameranım. Nihayet khana u khana u khana,
Hevanno se hünermendi. Geleki Kadir Bilindin Ahmedene, Koma Hivron, Deniz Esmer, Uşiyar Bervari. Kaçı bigek xor jibu hunermenden me heja u kadir bilen. Hevanno, Nhavın, Ukoma Hivron, Çebike Khwar. Hevanno, ez bavarım Koma Hivron namade. Beli hevanno ez bavarım Koma Hivron namade. Hevanno Nhavın, Heval Deniz Esmer. Arkadaşlar tertip komitemizin belirlediği sloganlar dışında slogan atmıyoruz. Beni heval non havun ve heval Deniz Esmer. Denksi. Heval me klavyeci ka kudeşu. Heval Vahap. Merhaba jwara. Hum khairatın, ser çavası ser rahatın. Ez nevroza bedel ve can piroz dikim. Barasti vi sermaye da em gellek me hundi trem germ bun. Malavaya va. Ez hevidarım ki ev nevroza bu ve sedema azadiye u aşitiye. Nevroza ve piroz be. Hum khairatın ser çavaratın. Si. Beli. Beli em satrana ki bejin dur em satrana jo bejoş bejin var. Abi şurayı bir boşaltın ya. Orada bir var abi. Bir takım bir Abi bak bu 8 gelmiş. Hı? Bunlara 8 gelmiş. Yok 8 volt gelmiş. Abi ben mikrofonu al. Arkadaşlar bir müzik verelim isterseniz arkadaşlar. Vejinım, deherikim, jinim. Jidiroka xwedawendan, be hezaran salan heme. Şoreşim, hevya roşlatım. Ez axim, ez avim. Li ser axa mezra botanım. Vejinım, deherikim jinim. Jdiroka xwedawendan, hezaran salan heme. Şoreşim, hevya rohlatım. Ez axim u ez avim. Ser axa mezra botanım. Arkadaşlar klavyenin şarkı hangisi? Şarkı çıkarılmış. Hangi davul?
şopa azadiye Hatın hatın ve hatın namzetin gelan hatın berbijane Ke azad raberinu Xelatın hatın hatın ve hatın namzetin gelan hatın berbijane Ke azad namzetin jin ve hatın namzetin HDP hatın بله هوالو من پرس کرد که خواه چاره سر کرد راستی گلک چی سرمایه ببرینن میکروفون Adinsi. Hevalin heja. Cüzdan eke onda biye ye bibini bilaş kerem ahare tezlim sahne büken. Adinsi. C.A. Alabilir misin? Feedback oluyor. Neyse. İran evroze ve tevbe doze İran evroze ve tevbe doze Hevvarek dalime gotim ve şana girdoze Hevvarek daline gotim Reşana girdoze Nayga şiridate Şeser feraze Nayga şiridate Şeser feraze Dubuye agirene uroze Yeşinate piroze Dubuye agirene uroze Yeşinate piroze Çavre şame Düdelani yame Dü çavre şame Arman cadde Agir kışte Nava dilime Arman cadde Agir kışte
تجار تو اختار رشان رشان آگیره نوروزان رشان رشان آگیره نوروزان هم تجبیرین آگم بدانه تجار تو اختار هم تجبیرین آگم بدانه تجار تو Gelek spas. Hun amade ne ka Yerivan. Kardeşler varlı. Tınazın yeri bana mı? Beyveden gel avazın cengeleyzin tınazın yeri bana mı? Yeri bana beyveden gel avazın cengeleyzin tınazın yeri bana mı? Yeri bana beyveden gel avazın cengeleyzin hevra ha! Sus! Dengete bu yaşor bina kavvetaya dur yeri bana Dengete bu yaşor bina kavvetaya dur yeri bana Yeri bana Beyvede gel avadı Gengeleycim tınazır yeri bana Yeri bana Beyvede gel avadı Gengeleycim tınazır yeri bana Tınazın yeri bana mı? Yeri var kaybeden gel avazın Cengeleyzin tınazın yeri bana mı? Yeri var kaybeden gel avazın Cengeleyzin tınazın yeri bana mı? Yeri var kaybeden gel avazın Cengeleyzin tınazın yeri bana mı? Yeri bana mı? Vay gelek spas. راستی از به پیروز کم به سرمایه دا و دل ما گرم کرد ام سلطان اکی به جوش جاردم دمشن گل بلوان هاتن خورده Geç bu dilan tabiye azade Dümmeşin gül bedevan Hadını korte heviye Geç bu dilan tabiye azade Azade karubar Azade manuhar Azade var gel azad Azade karubar Azade manuhar Azade hevra
گمک بونه هوار سترامونه دیار آزاده شهر وقتی گوهیمه گمک بونه هوار سترامونه دیار آزاده آزاده گلاگش آزاده واری خوش آزاده گلستان آزاد آزاده گلاگش آزاده واری خوش آزاده گلستان آزاد گاچم که دسته ببینم دام جوش Hatın me rüzgargın, hatın me şiargın azade Bore one wek agire, hatın me rüzgargın, hatın me şiargın azade Azade akame, azade alame, azade rojame azad Azade alame, azade akame, azade rojame azad Gelek spas mala baba. Hem çüçeme beşin. Çemme Ahmet Bek Cengiz Akhoki Çemme kurban o Cengiz Akhoki Zeril gündimel Ahmet Bek meşyan dehoki Zeril gündimez kurban o meşyan dehoki Yegil gündimel Ahmet Bek memik keşkoki Yekil gündemez kurban o memik keşkoki Hay! Abici başkan ha! Cemmel Ahmet Bek Cemgel Babili Cemmez kurban o Cemgel Babili Zeril gündemel Ahmet Bek Meşan Erbili Zeril gündemez kurban o Meşan Erbili Yegil gündemel Ahmet Bek memik heşire Yegil gündemez kurban o memik heşire Hay! Cemmel Ahmet Bek Cengiz Bahzani Cemmez kurban o Cengiz Bahzani Zeril gündemel Ahmet Bek Meşan Zeyrani
زریر گنده مش قربانا مشان سیرانه یگل گنده مل احمد بی ممک فی جانه یگل گنده مش قربانا ممک فی جانه گلک سپاس اما بکمه گوبنده که دول جواني ما يروح ججنا وبيروز
جدنا وبيرو هاجي وهبالو كاكا Bervari'nin danışmanı sahneye gelebilir mi? Şiar Bervari'nin danışmanı sahneye gelebilir mi? Şiar Bervari'nin danışmanı. Vay vay. Ay Nevruzumuz yine bahara rengine, Nevruzumuz yine bahara rengine, keşku derişine, haliça rengine, haliça rengine, keşku derişine, haliça rengine, haliça rengine, hevallo. Hevallo gelek hünermend henena. Onca dizanın demame kediya. Ez jare gidin spas dikim ji bo germahiya dilê şirnek. Ji bo ew Newroz bibe sedema azadiyê û aşîtiyê. Li xwe baş binêrin mala we ava spas. Belê heval û em ji heval Deniz Esmer gerek spas dikim. Hevalno, tertip komitemizin belirlediği sloganlar dışında slogan atmıyoruz. Bu kadar kara, bu kadar kışa, bu kadar çamura, bu alanı terk etmeyin piller. Biz kazanacağız, mutlaka kazanacağız. Beli hevalnon ha. Un ukoma hibron hevalno çebke xwarci bokoma hibron. Müzik heval, müzik.
Kabloların üstünden bir çık. Kablolardan bir çık. 5 diyor. Gitarı 5'e at. Bu senin. Bu jack değil abi bu. İki de. Diyabox 2'de. Bas. Bas gitar. C.